Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечесь-буресь. Тодматске шаерысь иворъёсын, кутском валтӥсез бордысен. Шаерамы граждан обороная тренировкаос ортчо. Спасательёс шуэрес учыръёсты алонъя быгатонлыкъёссэс эскеро. Кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс йӧскалык программая ужъёс йылпумъясько. Та вакытлы соос 90 процентлы быдэстэмын ни. Ижкарын «Кубо» нимо клуб ужзэ мытӥз. Солэн валтӥсь ужпумез — лыктэмъёсты удмурт кылын вераськыны дышетон. Удмурт шаерамы вордӥськем акцие, этнография бадӟым диктантэ выжыкыл интыын но пыриськыны луоз. Юанъёсты валэктон туэ Тол Бабай но сётоз. Шаерамы граждан обороная тренировкаос ортчо. Спасательёс но интыосын кивалтӥсьёс шуэрес учыръёсты алонъя но солэсь бервылъёссэ утялтонъя тодон-валанъёссэс но быгатонлыкъёссэс эскеро. Кышкытлык сярысь ивортон МЧС-э нуназе вуиз. Шуэрес учыр луиз Кам шур вылын. Произошло столкновение прогулочного катера с опорой ЛР. На борту находится около 12 человек пострадавших, пять человек упало за борт. Кышкыт учыр луэм интые спасательёс потӥзы. 15 минут ортчыса ини соос катерысь пассажиръёсты утьыны кутскизы. Вераны кулэ, та учыр зэмос ӧвӧл, со малпамын вал спасательёсты дышетон вылысь, но ваньмыз зэмос улонын кадь. Водолазъёс но, катер но. Бӧрысь дышетон югдурез эшшо но кужмоятӥзы. Катер шуккиськем бӧрсьы мувӧй шуре сюремын. Солы луыса спасательёс со интыез нимысьтыз дасям ужан тӥрлыкен кенеразы. Оглом операцилы 2 час пала кулэ луиз. Россия МЧС-лэн кивалтӥсьёсыз асьме спасательёслы вылӥ дунъет сётӥзы. Ватсалом на, туэ та выллем учыръёс асьме шуръёс вылын ӧй вал. Но дышетсконъёс одно ик азьланьтӥськозы. Матысез толэзь ортчыса радъяськоз. Борис Петров, Василий Хохряков, «Иворъёс». Кутскиз сӥзьыл призыв. Туэ шаерысьтымы 1400 пала егитъёс армие мынозы. Та лыдпусэн ӵош кутскем призыв кампанилэн воштӥськонъёсыз сярысь но ялэмын вал. Табере ожгарчиос радэ султыны луонлыксы вань отсрочка басьтэмъёслэн но. Пиос солэсь куштӥськыны быгато. Мукетыз воштӥськон воргорон дышетӥсьёсын герӟаськемын, соослы повестка тулыс гинэ вуоз. Отсрочка басьтозы гуртын ужась егитъёс но. Соослы повесткаос вуыны кутскозы коньывуон шорын, бусы ужъёс йылпумъяськем бере. Коньывуонысен Россиын трос катъёс но воштӥськонъёс ужаны кутско. Кылсярысь, бюджет удысын ужасьёслы та толэзьысен уждунзэс ӧжытсэ 4,3 процентлы йылэтыны кулэ. Воштӥськонъёс чакламын нылпи садын ужасьёслы, юристъёслы, бухгалтеръёслы, психологъёслы, ожгарчиослы, МВД-ын кыл кутонэз быдэсъян сӧзнэтын, Нацгвардиын ужасьёслы. 3,8 процентлы будоз уждунзы МЧС-ын тыршисьёслэн, метеорологъёслэн, ветеринар службаысь ӧнерчиослэн но лесникъёслэн. Ижкарын быдэс элькунын сямен ик мерлыко юртъёсты выльдон ужъёс азьланьтӥсько. Туннэ шоркарысь 18 объектъёсын лэсьтӥськисьёс ужало. Солы луыса нылпи садъёс но, школаос но ворсамын. Соин анай-атайёс юало, ку ужъёс йылпумъяськозы. Ижкарысь 226 номеро нылпи садын эшшо ӝыны толэзь пала лэсьтӥськон ужъёс кыстӥськозы на. Татысь 200 пиналъёсты вить мукет садъёсы интыязы. Шугъяськонъёс вань ке но, анай-атайёс но, садын ужасьёс но чидало, уго юртэз кемалась выльдыны кулэ ни вал. Юртсэс выльдэмез возьмало Ижкарысь витетӥ школаын дышетскисьёс но. Оглом басьтоно ке, туэ Ижкарын гинэ 38 дышетон юртъёс выльдэмын луозы. Та дырлы 20-аз ужъёс йылпумъяськемын ни. Мукетъёссэ усьтыны чаклало шуркынмонлэн шораз. Удмуртиын «Кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык программая ужъёс йылпумъясько. Та вакытлы 90 процентэз быдэстэмын ни. Та нуналъёсы сюрес лэсьтон йылпумъяськоз Ува ёросын но. Постол гуртын улӥсь Алевтина Кабанова скандинав амалъя ветлонэн кемалась тунсыкъяське. Сизьым ар ӵоже бодыосын поръя ни. Сюресэз котьку сямен Постолысь Увае нуись трассатӥ ортче. Кышномурт уг ваты, арысь аре ветлыны секытгес но секытгес луиз, сюрес туж урод. Туж урод вал сюресмы. Дэри, гопъёс, нюкетӥ машинаос но ветлыны уг быгато вал. Туж урод вал. Постол черкогуртозь сюрес туж кулэ, огкылысь верало улӥсьёс но, кивалтӥсьёс но. Татын быдэс элькунлы чаклам эмъяськонни интыяськемын, выль школа юрт пуктӥське. Солы луыса ик выльдыны та сюрес быръемын вал. Ужъёс куартолэзе кутскизы, нош быдэстэмын луыны кулэ коньывуонэ. Нош та сюреслы матын Ижевск-Ува трассалэсь 10 иськем люкетсэ лэсьтонэз йылпумъязы ини. Татын ужъёс «Кышкытлыктэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык программая мынӥзы. Та трасса вылтӥ туж трос автомашинаос ортчо, соин со туала амалъёсты уже кутыса юнматэмын. Вераны кулэ, татын ужъёс мынозы вуоно арын но, чакламын та сюреслэсь эшшо куать иськемзэ выльдыны. Программа 20-го года в рамках нацпроекта уже сформирована, прошли общественные слушания, были выбраны 20 участков региональных дорог общей протяжённостью 95 километров. По финансированию на 20-й год у нас миллиард 360. Ирина Шкляр пусйиз, вуоно арын бадӟымгес саклык висъяськоз ёрос центръёсты герӟась сюресъёслы. Лиана Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Кун Дума нырысетӥ лыдӟонын удмурт парламентэн ӵектэм катэз кутӥз. Со трос квартираем юртъёсын кудӟытӥсь юонъёсын вузкарись интыосын герӟаськемын. Ӵектон федерал центрын кутэмын луиз ке, улосъёсын ворсаны быгатозы кафе-баръёс улсын ватӥськыса уй-нунал ӵоже алкоголен вузкарон интыосты. Удмурт парламентэн келям ужкагазын пусъемын: улон юртъёсын усьтэм баръёслэн интызы 50 квадрат метрлэсь пичигес луыны кулэ ӧвӧл, со сяна, отын пукыны чаклам инты ӧжытэз 24 луыны кулэ. Кун Кенешын пусъё: та кат кутэмын луиз ке, Удмуртиын котькуд ньылетӥез бар ворсамын луоз, нош со алкоголен вузкарон 100 пала инты. Удмуртиын куинь поллы йылӥзы банк счётъёсысь лушкаськон учыръёс, ивортэ кун пуш ужъёсъя министерстволэн пресс-службаез. Туэ укмыс толэзь ӵоже 646 учыр пусъемын ни. Мийым та вакытлы куинь поллы ӧжыт лушкаськон вал. Та нуналъёсы 45 аресъем кышномурт пӧямын вал. Солы жингыртӥсь адями мийым банкын ужасько шуиз но счётысьтыз уксёзэ кин ке лушка шуыса ивортӥз. Кышномурт счётэныз герӟаськем лыдпусъёсты ивортӥз. Озьы солэсь 300 сюрс пала уксёзэ талазы. Полициын ужасьёс пусъё: тодмотэм адямиослы банк картаен яке банк счётэн герӟаськем нокыӵе иворез но сётыны уг яра. Уго банкын ужась ӧнерчиос адямилэн счётэныз герӟаськем ужпумъя телефон пыр уг вазисько. 2020-тӥ арын огъя Россия перепись ортчоз. Дасям юанъёс 23 луозы. Валэктонъёс сётоно луоз национальность, анай кылын вераськыны быгатэм но улонын со кылэз кутэм сярысь. Вераны кулэ, переписьын та юанъёс вылесь ӧвӧл. Воштӥськонъёс лыдъян-гожъянэз ортчытон амалын гинэ. Со сярысь веразы туннэ статистикая элькун службаын. Табере мылкыд карисьёс юанъёслы валэктон сётыны быгатозы асьсэ понна Госуслуги порталэ пырыса яке МФЦ-осы вазиськыса. Та амалъя электрон анкетаосты аслыд но семьяедлы но гожтыны лэземын. Но со бӧрсьы одно ик код басьтоно. Сое переписчиклы ивортоно луоз. Ватсалом на, перепись кутскоз вуоно арын коньывуонэ. Кыстӥськоз толэзь ӵоже. Россиын улӥсьёсты лыдъян-гожъян уж берлоез 10 ар талэсь азьло ортчиз. Эрик Батуевлэн вордскем дырысеныз 50 ар тырмонлы сӥзем лыдӟонъёсы пыриськыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс кутон азьланьтӥське. Куинетӥ улосвыл куспо конференция Завьял ёросысь Изгурт шоръёзо школаын ортчоз. Отчы дышетон но визьнодан удысъёсын тыршисьёс, бадӟым классъёсын дышетскисьёс пыриськыны быгато. Конференциын ужалозы пленарной заседание, пӧртэм площадкаос, ми соосты нимамы лабораториос но гостинойёс. Конференцие пыриськыны мылкыд карисьёс возьматозы асьсэлэсь опытсэс, кызьы Эрик Батуевлэсь творчествозэ эскеро, кызьы солэсь нимзэ вӧлмыто, кызьы соин школаын нылпиосты тодмато. И мар тунсыкоез, ми сое нырысьсэ пыртӥськомы, лабораториосын но гостинойёсын ужалозы экспертъёс. Ижкарысь йӧскалык лыдӟиськонниын «Кубо» нимо клуб ужзэ мытӥз. Ужрад сӥземын шаерлэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонэзлы. Солэн валтӥсь ужпумез — лыктэмъёсты удмурт кылын вераськыны дышетон. Клубез радъясьёс со понна пӧртэм амалъёсты кутозы. Нырысетӥ пумиськонын лыктэмъёс ог-огенызы эктон, шудонъёс пыр тодматскизы. Элькунысь устолыкъя нылпи школаысь фольклоръя «Шудон» ансамбль куно пумитан урам кырӟан гуръёсты быдэстэ. Нылъёс «Кубо» нимо клублэн нырысетӥ пумиськоназ шумпотыса вуизы. Ӧтё бере лэсьтэм ужъёссы калыклы кулэ, шуо. Ӧтё ке лыктӥськом, возьматӥськом, мае быгатӥськом, эктӥськом, кырӟаськом. Мар вашкала дыръя вань, сое возьматӥськом. Песянайёслэсь, песятайёслэсь юаськом. Озьы вот. Мон ачим Алнаш ёросысь ке, Алнаш ёрос гуртъёсы ветлӥсько. гожъяны. Показывайте, что нет. Чебер чача, мон киын, чебер чача, мон киын. Та ӝытын нылъёс азьын валтӥсь ужпум сылэ: лыктэмъёслы удмурт кылын вераськыны, ог-огенызы тодматскыны, возьдаськон сямез палэнтыны юрттоно. Татын кусыпъёс матынгес мед луозы адямиослэн, ведь мед тодматскозы, соин ик тани милям нылпи коллектив ке, милям шудонъёс, кырӟанъёс, эктонъёс пыр ми мед матэгес кариськомы шуса, мед тодматскомы, мед эктомы. «Кубо» нимо клубе вуыны быгато вань мылкыд карисьёс. Тужгес но возьмало удмурт кылъя курсъёсы ветлэм адямиосты. Басьтэм тодон-валанъёссы медаз вун. Удмурт кылэз улоназы тросгес кутыны мед быгатозы. Расим Закиров курсъёсы ветлэ. Ачиз бигер ке но, удмурт кылэз тодэмез мултэс уз луы, шуэ. Курс это всё-таки более такой, там обстановка более такая академическая, более такая учебная, и там как бы этого именно эмоционального элемента как бы меньше, а тут именно вот такая, тут, мне кажется, человек больше раскрепощён, и как бы это овладение языком будет более естественно. Анай кылын вераськон клублэн пуштросэз узыр луоз. Азьланяз малпамын выжыкылъёсын, мультфильмъёсын, фольклорен тодматскыны, пичияк сценкаос пуктыны. Со понна пумиськонэ нимысьтыз куноос ӧтемын луозы. Мынам потэ вал, кыӵе ке но тодмо адямимес но тани элькунысьтымы ӧтчамы та клубе, малы. Адями мед кылоз, кызьы со чебер чузъяськыны кулэ. Кырӟан ке, не мон сое кырӟаны кулэ, а мед сое кырӟалоз быгатӥсь адями. И тани выжыкылэз но лыдӟыны ке, артистэз ӧтьысал озьы. Матысь дыре удмурт кылын вераськонъя клуб Глазкарын но усьтӥськоз. Елена Егорова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Тол Бабай но выжыкылъёсысь геройёс гожъялозы диктант. Этнография бадӟым диктант акция ортчоз быдэс дуннеын нырысетӥ шуркынмонэ. Удмурт шаерамы вордӥськем ужрад туэ ньылетӥзэ ортчоз. Пыр-почгес Вероника Ваулина. Ольга Князева котькуд ар этнография бадӟым диктант акцие пыриське. Отын 90-лэсь ятыр баллъёс басьтэ. Нош туэ 100 балл люканы малпа. Соин диктантлы рос-прос дасяське. Интернетысь этнография тодон-валанъёсты ӧжыт шедьтыны луэ, шуэ нылаш. Тросгес книгаос лыдӟыны тырше. Кылем арын диктантэз гожтыкуз, куд-ог юанъёслы валэктон утчаку, кема йырзэ тӥяз. Отын вал юан крезь сярысь, кытысь со потэмын шуса, описаниез гожтэмын вал, и мон вообще сомневалась, шонер-а мон вообще малпаськисько шуса. Соку, но шонер гожтӥськем лэся. Выль юанъёс луо ке, тон тодӥськод сое, и мыдлань гожтӥськод ке ответсэ, бӧрысь тыныд тодэмед потэ ни, малы со озьы, кытысь со потэмын шуса, и тон озьыен тросгес тодӥськод, расширяешь свой кругозор. Калыкъёслэсь этнография тодонлыксэс дунъян акцилэн одӥгез ужпумез луэ. Кылем арын та ужрадэ пыриськиз 400 сюрс котыр адями. Вераны кулэ, та акция вордӥськиз шаерамы, нош туннэ нуналлы диктант гожъяло быдэс дуннеын. Пыриськыны отчы быгато ваньмыз, нырысетӥ шуркынмонэ соос быгатозы лыктыны площадкаосы, кин ӧз быгаты площадкаосы лыктыны, соос могут гожтыны диктантэз онлайн официальной сайтын miretno.ru. Котькуд ар пыриськыны отчы ӧдъяло тросгес но калыкъёс. Кылем арын вал 220 площадка, малпасько, туэ тросгес луоз. Оглом 30 юанъёслы валэктон шедьтоно, 10-эз Удмуртиен герӟаськемын. Туннэ нуналлы элькунамы 100 котыр площадкаос юнматэмын ни. В этом году в Удмуртии мы центральной такой уникальной площадкой взяли усадьбу Тол Бабая. И планируем запустить некий флешмоб Дедов Морозов, чтобы в других регионах России, где тоже есть свои национальные Деды Морозы, либо Великий Устюг также подключился к акции, и все Деды Морозы и другие сказочные персонажи у нас напишут диктант. Котькуд огазеяськон, котькуд ёрос но гурт быгатэ усьтыны диктант гожъян интызэ. Со понна 28-тӥ коньывуонозь куриськон келяно акцилэн сайтэз пыр. Этнография бадӟым диктант ортчоз нырысетӥ шуркынмонэ. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ик дышем дыре. Ӟеч луэ.